Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah salatu wassalamu ala Rasulillah. Adapun yang pertama tentang mata Islam Nusantara, sebenarnya saya tidak begitu mengamati begitu dalam, tetapi secara singkat, secara saya lihat sekilas bahwasanya Islam Nusantara itu siapa poin-poin orang-orang yang menyuarakan Islam tersebut. Ternyata orang-orang liberal juga, tokoh-tokoh liberal. Sebenarnya karena Islam liberal sudah tidak laku, ya, maka mereka menyuarakan dengan baju yang lain. Baju tersebut mereka namakan dengan Islam Nusantara. Intinya apa? Ingin menolak syariat Islam yang mereka tuduh syariat itu adalah syariat Arab, dan kita harus menjaga budaya Melayu untuk menolak budaya luar yang apa? Masuk. Jadi sehingga mereka menyuarakan namanya Islam Nusantara. Sehingga nanti misalnya berbicara tentang jilbab. Kalau jilbab itu kan Arab, Indonesia tidak perlu sampai seperti itu. Jadi tapi Islam Nusantara yang mereka ingin ungkapkan tersebut sekarang juga belum kukuh, belum kuat. Maka saya dengar sekarang di berbagai universitas disuruh buat tulisan-tulisan paper, disertasi tentang masalah Islam Nusantara, dan ini mulai awal dan akan menuju pada puncaknya, namun sekarang ini belum puncaknya. Namun secara umum seperti itu, bahwasanya mereka ingin menolak budaya Islam Sunnah yang mereka anggap itu adalah apa? Budaya Arab. Jadi mereka ingin menolak jangan sampai dilarang begini, bid'ah supaya dibiarkan, budaya-budaya bahkan mungkin berkaitan dengan kesyirikan tidak jadi masalah, ya. Jadi enggak ada masalah budaya-budaya yang mungkin menurut syariat haram, enggak jadi masalah, karena inilah Islam Nusantara. Jadi kalau ada syariat yang datang dari luar harus disaring lewat budaya. Jadi budaya yang menyaring syariat. Padahal kalau kita tahu Islam yang menyaring budaya, Islam yang memfilter budaya, budaya yang tidak cocok dibuang. Sekarang mau dibalik, bahwasanya syariat yang datang dianggap itu dari Arab, ingin difilter oleh budaya Indonesia, kalau tidak cocok maka dibuang. Dan itu sebenarnya pemikirannya orang-orang liberal juga, ya. Intinya nanti kembali kepada ya udah nanti, dan masih belum jelas, masih belum kukuh bahasannya. Poin-poin maksudnya poin-poin pemikirannya masih belum nampak sekali. Kalau liberal kan jelas tidak boleh menerapkan hukum hudud. Kenapa? Itu berlaku di zaman dahulu. Saya khawatir nanti sama ujung-ujungnya. Hukum hudud itu untuk Arab Badui. Ya, adapun orang Indonesia Badui tidak perlu hukum apa? Hudud misalnya begitu. Jadi sebenarnya itu baju baru dari Islam liberal, dari liberalisme, kemudian memakai baju baru dengan Islam Nusantara. Dan kita bantah, kita bilang Islam di mana-mana sama. Kalau Islam Nusantara Indonesia saja, kalau kita mau menerapkan Islam Nusantara, berapa banyak suku di Indonesia? Apakah ada Islam Bugis, Islam Jawa, Islam Padang, mau Islam Nusantara yang mana? Ya, mau yang dipakai. Ya. Terus nabinya orang Jawa nanti, nabinya ya macam-macam ya. Dan repot, nanti tidak usah pakai kain kafan, kalau mati pakai kain Melayu ya misalnya, macam-macam nanti bisa dirubah, ya. Dan ini secara ingin merubah syariat Islam yang tertuduh syariat Islam adalah syariat apa? Arab. Syubhatnya sama sebenarnya, bahwasanya apa yang diturunkan oleh Nabi itu sesuai dengan zaman Nabi, sesuai dengan zaman Nabi. Kembali kepada maslahat tadi kata Ustadz tadi, ya, bahwa di zaman sekarang maslahat sudah berubah. Maslahat sudah berubah, maka syariat harus disesuaikan dengan kondisi yang ada dan budaya yang ada. Sementara Nabi SAW, di antara tuduhan orang-orang musyrikin kepada Nabi, as-sabi'. Sabi' itu artinya apa sih? Orang yang keluar dari budaya nenek moyangnya. Justru Nabi itu dituduh orang yang keluar dari budaya nenek moyangnya karena dia sering menyelisih budaya yang bertentangan dengan syariat Islam. Ada pertanyaan kedua tentang apakah ada sikap-sikap fisik keras terhadap Ahlu Sunnah wal Jamaah. Kalau pembunuhan saya rasa belum ada, saya belum pernah dengar. Tapi kalau mungkin pemboikotan dilarang, saya sendiri mengalami, ya, tidak boleh ngisi, pengancaman. Saya pun sendiri mengalami hal tersebut. Diusir, tidak boleh ngisi di masjid tersebut, diboikot dan diancam di ini dan macam-macam ada. Tapi kalau sampai fi'lan terjadi pembunuhan, saya rasa orang-orang Syiah masih berpikir panjang. Karena orang-orang Syiah mereka ingin menampilkan mereka dinur rahmah. Jadi mereka ingin menipu masyarakat bahwasanya mereka yang terzolimi. Tatkala mereka mulai bertindak, bahkan mereka yang menzolimi. Namun sudah terjadi, ada sebagian seperti kejadian di sebagian ustadz yang lain, ada mereka buat gaduh, dan ini politik mereka yang keliru. Jadi kapan mereka mulai menyerang, jadilah mereka apa? Menzolimi. Sementara mereka ingin menampakkan di masyarakat kami ini golongan minoriti. Dan kami ini apa? Terzalimi, untuk menarik kesan masyarakat sehingga mereka didukung oleh orang-orang liberal. Karena orang liberal berusaha melindungi orang-orang minoriti seperti Ahmadiyah, Syiah dan
lain sebagainya. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala menghancurkan syaukah mereka. Meskipun isu-isu banyak bahwasanya ribuan orang belajar di QUM misalnya, diketahui sebagian mereka sudah memiliki senjata, mempersiapkan macam-macam. Kita sering dengar isu-isu seperti ini. Namun kenyataannya belum ada bentrok fisik yang besar-besaran sampai sekarang belum ada. Wallahu a'lam bishawab. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih yang bertanya. Jikalau dia pakar bagi empat mazhab, boleh? Mungkin Ustaz Firanda boleh tambah sikit lah. Saya rasa jawaban Ustaz Hafidz sudah benar. Jadi seorang beramal dengan apa yang diyakini kebenarannya, ya. Karena kita tidak ditanya tentang mazhab, tapi ditanya tentang dalil, ya. Tatkala dan kita tahu mewajibkan seorang pada satu mazhab itu tidak benar, karena para a'imah tidak pernah mewajibkan. Buktinya Imam Malik tidak pernah menyuruh Imam Syafi'i untuk ikut mazhab Imam Malik. Muridnya sendiri bikin mazhab sendiri. Imam Syafi'i sendiri tidak pernah menyuruh murid-muridnya untuk bermadzhab Syafi'i. Buktinya muridnya Imam Ahmad punya mazhab sendiri. Jadi dan kita dapati ya bahwasanya kalau merasa harus satu mazhab berarti harus bermadzhab Syafi'i, ini melazimkan Imam Syafi'i maksum, dan tidak ada yang maksum kecuali Rasulullah SAW. Dan Imam Syafi'i sendiri sudah mengalami perubahan. Ada mazhab qadim, ada mazhab jadid. Bahkan satu orang Imam Ahmad terkadang diriwayatkan dari satu masalah 4 pendapat. Berarti ada perubahan sesuai dengan apa yang menurut dia rajih. Terkadang perkataannya dia rubah, mansuh pendapat yang dulu dengan pendapat yang baru. Nah, seorang kalau menguasai 4 mazhab atau lebih dari 4 mazhab, dia kuasai juga mazhab Zahiriyah dan yang lainnya, maka dia beramal dengan apa yang dia yakini kebenarannya. Tidak boleh dia enak asal milih saja. Oh, saya kalau ini yang enak mazhab Hambali. Oh, itu mazhab apa? Syafi'i, ya. Kalau dia talfik, itu disebut oleh para ulama dengan mazhab zindik. Bisa mengatakan orang kepada zindik. Dia mentalfik dengan hawa nafsunya. Tapi dalam masalah ini menurut dia setelah dia pelajari yang rajih mazhab Syafi'i, maka dia ikuti. Dalam mazhab ini menurut dia yang rajih mazhab Hambali, maka dia ikuti bebas. Selama dia mengikuti menjalankan apa yang dia yakini apa paling benar di antara khilaf para ulama. Wallahu a'lam bishawab. Ini soalan kedua. Apakah semua amalan tarikat zikir yang bukan ekstrim, tujuan zikir adalah untuk menjaga hati sesama orang awam? Adakah amalan tersebut perlu ditolak 100%? Apakah mereka sesat? Rasanya soalan ini Ustaz Firanda banyak dah jawab dalam web beliau. Kita dengar daripada Ustaz Firanda jugalah. Astagfirullah. Wallahu alam ya. Kalau amalan zikir, ya, kita kan ingin menjalankan syariat, dan zikir yang diajarkan oleh Nabi sangatlah banyak, ya. Banyak zikir-zikir yang diajarkan oleh Nabi, dan di antara ciri zikir Nabi, zikir tersebut bermakna, ya, seperti la ilaha illallah ada maknanya, subhanallah ada maknanya, subhanallah azim ada maknanya, la haula wala quwwata illa billah. Muncul zikir-zikir bid'ah seperti yang tidak ada maknanya, seperti Allah kenapa? Dan Allahu Akbar lengkap, Allahu A'zam lengkap, ya. Tapi kalau Allah kemudian hu, dah tarekat yang ada tidak bisa kita ta'yin secara umum bahwasanya mereka sesat. Kita lihat tarekat ini seperti apa maksudnya, zikirnya seperti apa, ada contohnya atau tidak, ya. Terkadang mereka buat zikir sendiri tidak diketahui oleh tarekat yang lain, ya. Padahal agama ini umum, semua orang boleh tahu, ya. Saya sering sampaikan, ada seorang jemaah haji datang ke saya, Ustaz, saya diajarin suatu zikir oleh guru saya. Kata guru saya, jangan kamu simpan zikir ini, cuma kamu aja yang boleh tahu. Suamimu pun jangan kasih tahu. Saya bilang ini zikir sesat seperti ini. Kok orang lain tidak boleh apa? Tidak boleh tahu. Ya. Islam buat semua. Yang ingin kenal Islam, lihat Al-Quran, lihat hadis ada, penjelasan ulama ada. Tidak ada buku khusus kecil, tidak ada yang tahu kecuali tarekat dia. Ini dari mana seperti ini? Bukan Islam namanya. Islam kata Allah, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kami utus engkau wahai Muhammad untuk seluruh manusia, untuk Malaysia, untuk Indonesia, untuk Singapura, untuk Amerika, bukan untuk sekelompok kecil aja bahwasanya Islam cuma yang benar cuma milik dia. Yang lain tidak boleh tahu. Maka di antara ciri zikir yang bid'ah, zikir khusus yang lain tidak tahu. Ini tidak benar seperti ini. Kemudian yang kedua, zikir tersebut, ya, mereka buat kemudian mereka pasang pahala sendiri, ya. Seperti sholawat Fatihnya Tijani. Barang saya bersolawat seperti ini, maka seakan-akan hatam Quran 7 kali. Dari mana seperti ini? Sedangkan sholawat yang diajarkan langsung oleh Nabi, Allahumma sholawat Ibrahimiyah, tidak ada dalil tentang seperti itu. Kemudian dia buat sholawat sendiri, dia katakan ini faedahnya gini 1, 2, 3. Kemudian dari mana seperti ini, ya? Ini masalah gaib. Maka
Saya katakan tidak bisa kita umumkan seluruh tarekat sesat, enggak. Jadi kalau pertanyaan yang detail bagaimana Ustadz tarekat ini zikirnya seperti ini, baru bisa kita jawab. Tapi kalau Ustadz bagaimana tarekat yang ada, susah ya. Susah kita mau tidak untuk menghukum. Jadi harus detail. Jadi insya-Allah 2 soalan terjawab. Jadi 2 soalan lagi insya-Allah Ustaz Hafiz mesti jawablah. Iaitu soalan, sebab soalan ni berkaitan dengan Malaysia. Insya-Allah. Yang pertamanya iaitu apakah pandangan Ustaz terhadap tertubuhnya Persatuan Tarekat Muktabar yang tertubuh di bawah JAKIM seolah-olah menghalalkan tarekat tersebut? Macam mana cara membuka fikiran masyarakat? Ini saya tak tahu. Bismillahirrahmanirrahim. Tarekat Muktabar. Wallahu alam. Cumanya berkenaan dengan tarekat. Tarekat ni sekiranya ia berdasarkan ataupun berlandaskan kepada Quran dan hadis, insya-Allah kita boleh terima. Kita boleh terima. Sebab tarekat ni hanyalah pada nama. Tetapi sekiranya sesuatu tarekat itu hanya bersandarkan ataupun bersanadkan kepada syekh-syekh ataupun individu-individu tertentu. Contohnya diwujudkan satu tarekat, contohnya Muhammadiyah. Kenapa dipanggil Muhammadiyah? Kerana syekh yang mengasaskan tarekat tersebut mendapat zikir ataupun amalan khas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui mimpi saja ke? Yaqadhah juga. Ini dakwaan mereka. Sekiranya dakwaan mereka sedemikian, maka itu sudah pasti adalah suatu ajaran yang sesat. Kerana sifat yang wajib bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah tabligh dan amanah. Mesti menyampaikan apa sahaja yang Allah Taala wahyukan. Dan juga Nabi adalah orang yang paling amanah, menyampaikan apa sahaja tanpa sembunyikan apa-apa ajaran ataupun amalan. Bila dia mendakwa bahawa tarekat ataupun amalan ini, zikir ini khusus disimpan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak diajarkan kepada Abu Bakar, tidak diajarkan kepada Umar, tidak diajarkan kepada sahabat-sahabat lain, tetapi kerana Allah Taala nak memuliakan syekh tertentu ini, maka Allah Taala simpan hadis atau simpan amalan tersebut sehinggalah lahir syekh mereka ni. Maka Nabi datang dengan sendiri dalam yaqadhah dan juga dalam mimpi bagi amalan tersebut. Maka kita kena tolak tarekat ni. Tak kisahlah dengan apa sahaja jenama. Yang apa tarekat jenama yang tarekat Muktabar. Muktabar ke yang tarekat apa lagi? Apa sahaja nama, sekiranya menyalahi akidah ahli sunnah wal jamaah, maka ia tetap sesat. Lepas ni ada pula liberal Muktabar. Wallahu yang lain tidak Muktabar. Wallahu a'lam. Soalan seterusnya Ustaz, iaitu apakah akidah pembawa mazhab Syafi'i ke Nusantara? Akidah mazhab pendakwah mazhab Syafi'i ke Nusantara, wallahu alam. Sepanjang pencarian ana, sebahagiannya mengatakan bahawa Asy'ariyah, sebahagiannya, tetapi tidak ada dalil yang kuat. Ini adalah sekadar dakwaan daripada mereka, bahawa sekiranya mazhab Syafi'i mestilah Asy'ariyah, kalau Hanafi Maturidiyah, kalau Hambali Sunniyah. Dia macam satu paket. Sedangkan kalau nak ikutnya mazhab Imam Syafi'i adalah Ahli Sunnah wal Jamaah, yang lebih safi lagi, yang lebih paling bersih, guru kepada Imam Ahmad. Tetapi untuk dari segi pendakwah yang datang pada peringkat awal,
wallahu alam, saya tak dapat nak pastikan dengan sumber yang sahih. Mungkin Ustaz Firanda ada maklumat ni, tak tahu. Ustaz Hakim tu. Ustaz Syafiq, kita bagi jawapan ni kepada pengerusi lah untuk okey. Masya Allah, terkejut Ana. Ana muktabak ni Ana tak tahu, murtabak tahulah. InsyaAllah. Jadi terima kasih kepada Ustaz. Ada banyak soalan juga ni Ustaz. Cumanya Ana nak beralih kepada Ustaz Hafiz dulu, iaitu Ustaz Hafiz. Ustaz Hakim, sila, minta maaf. Ustaz Hakim, iaitu soalan dia berbunyi, bagaimanakah nak mula menterjemah dan bolehkah beri pandangan atau idea agar kami boleh mula menterjemah? Sila. Terima kasih kepada soalan tadi. Okey, bagaimana nak mula menterjemah ni? Kadang-kadang kita cakap kita tak mahir nak terjemah, kan? Cakap mungkin kita tak tahu, kan? Kemudian kita rasa kita tak boleh terjemah. Kita nak cuba terjemah. Cuba tapi tak buat. Cuba terjemah je lah. Maksudnya kita mulakan dengan, kalau boleh, untuk yang penterjemah mubtadi yang awal ni, saya sarankan buku-buku yang nipis lah. Okay, buku-buku yang nipis, dan pastikan niat tu untuk menyampaikan Islam lah. Okay, niat kena betul, dan juga bukan untuk yang paling penting sekali, bukan untuk keuntungan lah. Bukan untuk royalty. Maksud kita buat dengan ikhlas lah. Okay, pastikan buku-buku yang mudah. Macam juga kita nak menulis buku, mulakan dengan tajuk-tajuk yang mudah tentang solat sunat dan sebagainya. Dan kemudian kalau boleh, kalau kita dapat buku-buku yang agak tebal tu, kita agihkan kepada ni lah, kepada kumpulan, kepada kumpulan, agar banyaklah mata yang dapat menyemak kembali dan sebagainya. Okay, tapi yang penting niat tu, okay, kena murni, kena bersih, dan mulakan dengan buku-buku yang mudah. Okay, itu saja. Soalan berbunyi, seperti di penutup kertas kerja Ustaz, mengadaptasi hasil-hasil penulisan ulama di Arab Saudi, apakah di sana ada disiplin-disiplin yang tertentu untuk mencapai tujuan adaptasi tersebut? Okey, saya pun memang terima kasih kepada penanya soalan tadi. Saya pun rasa akan ditanya tentang cadangan yang saya utarakan di bahagian penutup. Saya rasa disiplin tu saya tak pastilah, sebab saya hanya mencadangkan. Maksudnya adaptasi bermaksud menyesuaikan ataupun mengolah semula maklumat. Dan saya rasa untuk disiplin ni saya juga kena berbincang dengan pelajar ataupun mungkin pensyarah yang dalam bidang pengajian Islam ni, sama ada boleh tak kita jadikan, kita tukar tajuk, supaya contohnya buku syarh Usul Thalathah contohnya, dan sebagainya. Saya rasa disiplin tu mungkin boleh, sebagaimana saya cadangkan juga, persatuan penterjemah ni kita buat satu perbincangan macam mana kita nak adakan disiplin. Macam juga untuk penterjemahan teks agama tu, saya bagi contoh penterjemahan teks hadis. Itu dah dibincangkan dan dah dibukukan, dan mungkin boleh jadi perbincangan untuk pelajar Madinah lah, untuk tentukan disiplin ni. Soalan yang seterusnya ditujukan kepada Ustaz Syafiq, iaitu apakah di sana ada aliran Naqsyabandiyah yang boleh mewujudkan ekstremisme dalam masyarakat Muslim? Naqsyabandiyah merupakan sebuah tarekat yang
yang tersebar luas pada zaman pemerintahan Turki Utsmaniyah. Dan di mana kita tengok sampai ke sekarang ni, pelopor-pelopor tarikat Naqsyabandiyah di Turki merupakan guru-guru agama yang memiliki mazhab, yang bermazhab dengan mazhab Hanafi. Adapun relation ataupun kaitan mereka dengan keganasan secara langsung, melalui pembacaan yang saya yang singkat ni, sampai sekarang saya belum jumpa lagi kaitan bagaimana sebuah tarikat itu boleh memberi impact yang direct tentang kepada keganasan. Ekstremisme dia merupakan keganasan daripada segi idea, al-ghulu. Dan semua benda ini dikongsi oleh, tak semestinya oleh golongan tarikat saja. Boleh jadi oleh golongan yang ISIS, Khawarij sendiri. Mereka memiliki template di mana yang menjadikan dorang sangat-sangat defensif dengan cara dorang berfikir, sehingga walak dan barak mereka bergantung dengan akidah dorang. Contohnya, kita boleh bagi contoh orang yang memiliki bertarikat dengan Naqsyabandiyah atau bertarikat dengan tarikat apa sekalipun, bahawa sesiapa yang tidak bertarikat dengan dorang, anta diddi, engkau memusuhi aku. Maka template ni dikongsi oleh kebanyakan gerakan-gerakan yang berkumpulan atau firqah yang lain, seperti yang zahir dalam kebanyakan gerakan ataupun kumpulan-kumpulan lain yang mendakwa bahawa mereka lah yang memiliki cara berfikir yang terbenar, saya kata terbenar. Adapun kaitan direct Naqsyabandiyah, sampai sekarang saya belum dapat lagi. Tapi sejarah Daulah Safawiyah merupakan diasaskan oleh golongan Sufi yang masuk ke Iran dan melihat bahawa memaksa mazhab akidah Rafidah itu merupakan memaksa mazhab akidah Rafidah membantu kepada pengukuhan tapak kuasa politik mereka di Iran. Mereka menunggang syiar Ahlul Bait. Walaupun orang pada asalnya Sufi, tapi akhirnya pelan-pelan dengan menyerap, dengan memanggil ulama-ulama daripada Jabal Amil ini, ulama Syiah daripada Jabal Amil dari Lebanon, dengan memanggil ulama Syiah yang ada di Najaf di Iraq, dengan memanggil Ahlul Bait ini, Bain Qasain, Ahlul Bait dari India, kemudian untuk berkhidmat di kerajaan Safawiyah, maka dengan atas syiar hub Ahlul Bait, suka dan sayangkan Ahlul Bait, sehingga akhirnya memakan diri dan memakan identiti kesufian kerajaan Safawiyah itu sendiri. Dan akhirnya daripada kerajaan Sufi, pemimpin yang Sufi itu akhirnya berpindah menjadi pemimpin yang ini Syiah, kerajaan Syiah yang secara total. Adapun kaitan dia dengan ekstremisme Naqsyabandiyah secara terperinci, wallahu alam. Tentang soalan tadi, istilah yang sama, persoalan yang sama ditimbulkan oleh Dr. Muhammad Imarah dalam buku dia Syariah Islamiyah wa Almanah Al-Gharbiyah, di mana di mana nama dan istilah rijal kahanuti ataupun orang agama tu sebenarnya merupakan istilah yang istilah yang muncul seraya dengan pemisahan antara urusan dunia dan juga urusan agama. Dr. Muhammad Nimir Al-Khatib dia kata bahawa benda ni benda asing dari kita. Orang agama merupakan pemimpin. Orang agama merupakan pemimpin masyarakat yang direct masyarakat secara duniawi dan juga ukhrawi. Maka dorang yang membantu manusia, pembantu saya katakan tadi, dorang membantu manusia untuk memahami nas,
tetapi pada masa yang sama memberikan sebab kepada manusia tu untuk tahu dalil-dalil yang muktabar dalam agama dia. Dia membantu saja. Syatibi dalam Muqaddimah Muwafaqat dia kata, mujtahid merupakan naib atau wakil kepada Allah SWT dalam menentukan hukum-hukum taklif. Dan secara biologinya ataupun secara logiknya kita boleh fikir sendiri. Yani orang-orang yang pakar tak sama dengan orang-orang yang tak pakar. Apabila orang-orang yang tak pakar dikena rujuk dengan orang-orang yang pakar untuk memahami tentang nas-nas agama ni, macam mana untuk faham. Adapun masalahnya tadi dia kata kenapa kena blok orang awam daripada memahami nas. Pada saya ini merupakan salah approach atau salah cara untuk mengajar manusia. Sedang kita alhamdulillah di sini, yakni di Saudi, diajar untuk dekat dengan Al-Quran dan Sunnah. Dan begitu juga idea yang sama yang kita kena bawa ke Malaysia. Kita kena didik manusia atau didik orang awam untuk dekat Al-Quran dan Sunnah melalui kefahaman yang benar, kefahaman yang valid, bukannya kefahaman yang daripada yang dari sudut liberalnya ataupun kefahaman yang tidak ada basis. Nah, adapun memblok orang awam daripada dalil pada saya adalah satu kezaliman. Kerana dalil seperti yang kita katakan tadi dalam tafsiran Ibn Abbas mengenai nas tadi, bahawa dalil tu ada 4 maratib dia. Nah, maka Al-Quran tu kalau kita nak blok semuanya, maka bahagian-bahagian tafsir nas yang boleh difahami manusia secara umum, kita zalim kepada dia. Kita zalim kepada orang-orang awam yang boleh memahami nas, dan kita tak meraihkan keakalan dia, akliyat dia. Akal dia kat mana? Nah, adapun menghalang manusia pada saya satu kezaliman, dan dia yang seharusnya satu sikap yang harus diubah oleh setiap yang depan saya ni, ini ustaz-ustaz. Kita kena didik orang untuk faham nas dan juga dekatkan manusia kepada Al-Quran dan Sunnah. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulil Karim. Terima kasih kepada saudara Amin Muhammad Amin, Mursyid Amin Al-Amin, tentang masalah lemahnya bahasa ibunda. Dia sebenarnya untuk dalam penterjemahan biasanya kita terlepas pandang. Biasanya kita anggap kalau kita tahu bahasa Arab dalam peringkat yang advance, kalau kita terlalu berharap kepada penguasaan kita yang hebat dalam bahasa Arab, tak menjamin penterjemahan yang baik, tak menjamin hasil terjemah yang baik. Sebab itulah untuk menterjemah khususnya kepada mahasiswa universiti di Arab Saudi, perlu kita ada, untuk menjadi penterjemah kita ada syarat sebenarnya. Syarat dia kita mesti menguasai bahasa Arab atau bahasa kedua, dan juga bahasa ibunda kita, bahasa Melayu, sama tarafnya ataupun lebih. Itu yang kita biasa terlepas pandang. Perlu kita kena kena tanamkan dalam hati kita, syarat tu mesti ada, dan kita mesti suka bahasa kita juga dan juga bahasa Arab juga. Dua-dua kita kena menghargai dua bahasa, kita tak boleh satu saja. Okey. Kemudian yang saya rasa ini lebih kepada teknikal maksudnya lebihkan kita sendiri boleh pandai dalam bahasa kita. Kita buat kursus intensif lah, ataupun banyakkan menulis. Okey, menulis, membaca dan menulis, tak perlu pandai cakap sebenarnya. Okey, banyak membaca bahan-bahan yang bahasa Melayu yang standard lah. Okey, sebagai contoh, macam saya ada seorang kawan walaupun tak pernah berjumpa, Ustaz Ashraf Fizrul Abdul Hamid, yang beliau dulu dia belajar di Queen College Insania, dan memang sangat mahir dalam bahasa Arab. Apabila dia nak buat buku terjemahan, dia tak bahasa Melayu memang bahasa Melayu Kedah, memang bunyi Kedah lah. Okay, apa yang dia buat, dia buat kursus, dia baca sendiri, buku-buku tata bahasa Melayu,
berbincang dengan pakar-pakar bahasa, dan kemudian dalam masa tak sampai sebulan, alhamdulillah lah, macam Zaid bin Thabit lah. Sebab persamaan bahasa tak ada masalah, kan? Lagi banyak persamaan, bila nak terjemah tu tak ada masalah. Okey, dia dia sebenarnya ni lebih kepada masalah teknikal lah. Macam juga almarhum Ustaz Uthman Al-Muhammadi, yang dah meninggal, dia juga tak mantap dalam bahasa Inggeris. Kemudian dia belajar sendiri di pondoknya bahasa Inggeris selama sebulan, dan dia boleh menulis dalam bahasa Inggeris seperti mana orang British ataupun mereka tulis bahasa mereka, dengan syarat mesti kursus intensif lah. Okey, itu saja. Terima kasih. Alhamdulillah. Adapun pertanyaan yang ketiga tentang ISIS atau ISIS dalam bahasa Indonesia, ya, yang berusaha, ya, didapati bahwasanya mereka berdalil dengan perkataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Jangankan perkataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, mereka juga berdalil dengan Al-Qur'an dan hadis, ya. Mereka juga berdalil dengan Al-Qur'an dan hadis, dan tatkala mereka membunuh, mengkafirkan, mereka berdalil dengan Al-Qur'an dan hadis. Apa kita katakan Al-Qur'an dan hadisnya salah? Jawabannya tidak. Sama tatkala mereka berdalil dengan perkataan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab, bukan perkataan Syekh Abdul Wahhab yang salah, tapi mereka yang salah paham. Dan di antara bantahan paling kuat terhadap ISIS, kita katakan tidak ada seorang ulama pun yang bersama mereka. Dan ciri-ciri mereka, ya, dan banyak ulama memvonis mereka khawarij. Namun saya katakan ciri-ciri khawarij benar-benar ada pada mereka. Kata Rasulullah SAW, sufaha'u al-ahlam, hudatha'ul asnan. Ya, mereka orang-orang bodoh, tidak ada yang berilmu. Mereka anak-anak muda. Ya, dan ini benar. Ya, yatrukuna ahlal Islam, yaqtuluna ahlal Islam wa yatrukuna wa yad'una ahlal authan. Mereka membunuh orang-orang Islam dan mereka meninggalkan para penyembah berhala. Tiga ciri ini ada pada ISIS. Ya. Kalau mereka ada ulamanya, masih mending, karena kita tahu tingkat keilmuan seorang ulama. Ulama ini mungkin punya buku, berarti dia faqih. Minta kepada ISIS tunjukkan seorang saja dari mereka yang pakar hadis atau pakar fikih atau pakar apalah, enggak ada. Enggak ada. Ini dalil bahwasanya mereka memahami dengan cara mereka sendiri. Ya, memahami perkataan Syekh Abdul Wahhab dengan cara mereka, memahami Al-Qur'an dengan cara mereka, memahami hadis dengan cara mereka. Sehingga demikianlah yang terjadi, mudah mengkafirkan dan mudah membunuh. Jadi kalau ada yang ingin menisbahkan ISIS dengan Syekh Abdul Wahhab, kita bilang jangankan Syekh Abdul Wahhab, bahkan mereka berdalil dengan Al-Qur'an dan apa? Dan sunnah, ya. Apakah Al-Qur'an dan sunnahnya salah? Jawabannya tidak salah. Karena saya dapati sebagian orang sufi, mereka ingin mencela Wahabiyah dengan lihat ISIS itu apa Wahabi. Didapati ada buku Syekh Abdul Wahhab yang mereka pelajari. Kita bilang itu kita tidak pungkiri. Tapi lihat juga di sampingnya ada Al-Qur'an juga. Apakah Al-Qur'annya keliru kalau begitu? Jawabannya tidak, ya. Sebenarnya yang bertanya tu lebih tahu daripada orang yang ditanya tu. Okey, berkenaan dengan at-tamadhhub, bermazhab ni. Secara umum bermazhab adalah harus. Boleh untuk kita bermazhab. Cumanya berkenaan dengan usul dan juga qawaid fiqhiyah, sekiranya dalil tak ada. Dan sebab itulah para ulama meletakkan usul dan juga qawaid pada hukum-hukum yang tiada dalil, yang masalah yang tiada dalil yang khusus. Sekiranya suatu masalah itu boleh dihukumkan berdasarkan kepada ilmu usul dan juga ilmu qawaid fiqhiyah, maka tiada masalah lah dia untuk beramalkan dengan tidak terkeluarlah daripada mazhab. Wallahu a'lam. Mengenai zikir, ya. Seorang kalau menyebut, jadi zikir ada namanya zikir mutlak. Seorang misalnya ingin berzikir astagfirullah, Allahu akbar, la haula wala quwwata illa billah, tanpa dia meyakini harus seperti itu, tanpa dia meyakini keafdalannya, tidak dikatakan zikir bid'ah, karena dia berzikir dengan zikir mutlak. Kita bertakbir kapan saja boleh, kita berhamdalah kapan saja boleh, kita memuji Allah kapan saja boleh. Kapan menjadi bid'ah? Tatkala dia buat rangkaian tertentu dan dia melazimnya. Kenapa dia melazimi? Dia meyakini ada suatu keafdalian. Tidak mungkin seorang melazimi sesuatu kecuali dia meyakini apa? Satu ada keutamaan. Nah, tatkala keutamaan tersebut tidak ada dalilnya, berarti dia telah memunculkan suatu yang baru. Tatkala itu muncullah disebut dengan bid'ah. Tapi kalau seandainya dia berzikir dengan mutlak saja, kapan saja pingin,
saya ingin berzikir Allahu Akbar 1000 kali, kenapa saya bahagia dengan, tapi tanpa ada keyakinan tertentu, enggak jadi masalah. Yang jadi masalah tatkala mengkhususkan suatu yang mutlak, ya, mengkhususkan suatu yang mutlak. Tadi saya ingin menyampaikan perkataan Ustaz Hafidh tatkala tadi penanya, jazakallahu khair, apakah seorang yang keluar dari mazhab jika masih berkaitan dengan kaidah fikihnya. Di sini Ustaz Hafidh menyebutkan contoh permasalahan yang bertentangan dengan mazhab apa? Syafi'i, ya. Contohnya seperti tadi akad jual beli. Mazhab Syafi'i, ya, menyatakan harus ada ijab dan qabul. Dan mengganti tanpa ijab dan qabul, saya rasa itu bukan perkara darurat. Jadi tetap saja sampai zaman sekarang orang masih boleh apa? Ijab dan qabul, dan itu tidak dikerjakan oleh kebanyakan orang Malaysia. Berarti mereka bukan keluar dari mazhab, artinya mereka keluar dari pendapat mazhab dalam masalah ini. Dan untuk menentukan seorang keluar dari mazhab atau tidak, bagaimana cara pandangnya? Apakah jika sebagian besar pendapat dia adalah mazhab Syafi'i, tetap dikatakan mazhab Syafi'i? Contohnya Ibnu Daqiqil Aid rahimahullahu taala, beliau dalam beliau dianggap sebagai bermadzhab Syafi'i. Namun saya baca syarah beliau, syarah Umdatul Ahkam, dan sebagian besar bukunya saya baca, sering beliau menyelisihi pendapat Imam Syafi'i. Bahkan sering beliau menyelisihi pendapat mazhab. Dan beliau mengatakan ini keliru, yang benar seperti ini. Tapi beliau tidak dikeluarkan dari mazhab apa? Syafi'i, ya. Meskipun dia menyelisihi mazhab. Ya, jadi misal idza daqal amr ittasa, ini tidak berlaku dalam masalah ijab qabul, dalam masalah jual beli. Nah, apakah orang Malaysia sekarang yang kemudian jual beli tanpa ijab qabul dikatakan keluar dari mazhab? Saya katakan tidak, cuma dia tidak sesuai dengan mazhab dalam urusan ini. Sementara dalam masalah yang lain dia masih bermazhab Syafi'i. Contoh seperti seorang kapan dikeluarkan dari Ahlus Sunnah? Ya, dia mungkin melakukan 3 bid'ah, 2 bid'ah, 5 bid'ah, tapi kebanyakannya apa? Di atas sunnah. Tidak dikatakan dia ahlul bid'ah, dikatakan tetap Ahlus Sunnah, cuma punya keluar dari sebagian masalah dari Ahlus Sunnah, ya. Wallahu alam bisawab. Dan insya-Allah kita bacakan soalan yang terakhir lah untuk sesi kali ini. Kalau kita nak tanya soalan lagi bolehlah keep in touch dengan mana-mana panel yang ada, insya-Allah boleh ambil nombor WhatsApp dan sebagainya. Ini sebagai satu perkenalan pertemuan pertama kita, dan insya-Allah bila kita hubung silaturahmi lagi, kita boleh tanya banyak soalan insya-Allah. Jadi minta maaf lah banyak soalan masuk, cumanya anda boleh baca satu yang untuk yang last insya-Allah, iaitu soalan yang ditujukan ke mana-mana panel. Anda ingat semua boleh ulas kot insya-Allah, iaitu bagaimana nak menyampaikan ilmu dari kitab-kitab seperti akidah At-Tahawiyah ataupun kitab-kitab akidah lain kepada orang-orang yang menidakkan kesahihan kitab-kitab itu tersendiri. Sebagai contoh, golongan dia baina qausain di sini Aswaja. Aswaja tu merujuk kepada apa? Ahli Sunnah wal Jamaah lah, pertubuhan, satu pertubuhan di Malaysia, Ustaz. Aswaja yang menafikan kitab Al-Ibanah fi Usulid Diyanah yang ditulis oleh Imam Abu Hasan Asy'ari. Jadi minta panel komen insya-Allah. Dia biasa kita paling muda macam mana. Nah, Ibanah, kitab Ibanah. Andai kata orang betul-betul tak boleh nak terima kitab Ibanah, mungkin kita boleh baca. Nah, kita boleh baca Maqalat Islamiyin karangan Abi Hasan Asy'ari juga. Ataupun kalau dah persoalkan lagi, kita bacakan kat dia part yang dinakalkan oleh Ibn Asakir dalam Tabyin Kadhib Al-Muftari. Nah, part Ibanah yang dinakalkan oleh Ibn Asakir dalam Tabyin Kadhib Al-Muftari, yang menukilkan bahawa nas Ibanah itu sendiri, bahawa ini nas Ibanah itu sahih dengan sanadnya. Kemudian tentang buku-buku yang yang dikatakan tadi, buku-buku yang tak boleh diterima atau tak diiktiraf oleh orang, kita sebenarnya banyak pilihan yang lain. Hatta kalau kita gunakan dalil buku-buku sirah atau buku-buku tafsir, tapi dengan cara yang kreatif,
approach yang kreatif dalam kita. Contoh kita ambil buku Tafsir Baydawi. Tafsir Baydawi ini yang diterima oleh yang diistifadah atau diambil faedah daripada yang Asy'ariyahnya, yang Salafinya, yang hatta orang Syiah sendiri, Kamal Haidari pun istifadah daripada Tafsir Baydawi. Tetapi cara pengolahan kita, macam mana kita nak selitkan idea-idea ataupun pegangan yang sahih itu ke dalam olahan kita kepada tafsir itu sendiri, dan itu terpulang kepada cara seorang dai itu sendiri dan dia punya pengalaman dia, bagaimana dia nak muamalah dengan kitab-kitab Taurat. Nah, dan saya nak tegaskan di sini bahawa kita selaku pelajar-pelajar agama kat sini, kita istifadah dan juga peganglah dengan buku-buku Taurat yang kita ada. Dan dia merupakan kunci dan juga merupakan khazanah ilmiah yang telah ditinggalkan oleh ulama-ulama sebelum kita, dan kita seharusnya menghargai paling kurang dengan membaca dan mengajarnya kepada orang yang seterusnya, yang seterus kita. Wallah.